Makhi. Ayiphelile ikhisimusi iphelile. Hayi namhlanje thina idele. Ayiphelile nyanya masimi. Litshonile nyanya. Hayi ngeke. Hayi imake ngidinga idelele lana masimini kase. Hayi namhlanje shema kunzima. Isithebo siphelile. Bendinga ukuyisithebonyana kwekhisimusi. Kukho kuphelile kuphelile. Mina zama ukukha idelele namhlanje. Kunzima. Kunzima. Ibe yi-1 hour 30 minutes. Kunzima Makhi. Lithi kanje alibonakali. Nothing. 1 hour 30 minutes. Hayi. Ikhona idelele Makhi angiyalifumani. Kulokuthi lale ngingadlanga shwa. Kade bengiphethele nje kuyisithebanyana. Kuhle kwaphela konke. Hayi kunzima Makhi. Hayi ngifumene. Ngiyacheva ngiyaphonga ufake ngifake le soup. Ngiyadla Makhi.